tiempos, de martes a viernes, a partir de las 2 de la mañana, aquí en Nacional. Quiero saludar a todos los clientes. Nuestra persona todo va que tenés esos elementos. Esas cosas se usan. Sí, re. Todo De se usa. lentejas. Vamos a hacer un día de lentejas. Es cantinesco. Hizo lenteja es cantinesco. Es de la movida. Bueno, estaría bueno, vamos a jugar un poquito con las redes sociales. ¿Qué te Dale. parece? Entrando a Puchinario OK en cualquiera de nuestras redes, la que más nosotros usamos es el Instagram por ahí, pero bueno, Claro. pueden dejar también en En YouTube, YouTube en Twitter. también. Mini Pombo. Primer round. Segundo round. Tercer round. De diseño, de inquietud, de buenos documentales, estamos muy ligados también a Japón. Su embajador, que se acaba de retirar, acaba de asumir. Recomiendo, porque realmente lo que necesitamos hoy. Diámetro, cuánta altura. Alejandro. Para Conocer, digamos, el espíritu, bueno, me quedo con cuerpo y mente, ¿no? Entonces, bueno, ahí me va a faltar un tercero que va a empezar a pulsar y entonces se van a empezar a aparecer, digamos, hechos fuertes en mi vida que me van a la muerte de un hijo, algo que me va a empezar a decir que tengo que digamos, vincularme con... La segunda ciudad de Japón. Está localizada a 500 kilómetros